네, apsan line-o chareng. Yang, yang, yang. Angni bimung Nengjak Jimumon. Nige ia Sasatgrini mande ong·a. Nige chinga ia nokmani chamgimin a·arangko chinga a·ba o·manaha. Nige a·ba o·manin da·o chinga wa·cheng ramenga, bolrang sina gita, aro wa·alrang kamna gita chinga iako a·ba o·eming, da·ode mamingkoba dakgija, wa·cheng ramgalari gin rame salu rame donenga. Unigimin ua bol wa·arang simanani ja·mano chinga a·barang su·gen. Nige da·ode a·ba su·na namkujaenga. Uni ja·manosa chinga a·ba su·manani ja·mano je chingna ge·gimin bakgimin bitchilrangkoba chinga a·ba su·manani ja·manosa chinga a·ba su·manani ja·manosa chinga ge·a baka. Hai, an·chingde a·bachi, ching bilna da·salde. Ha, ia kokolba olbone, nane? Ching gichi ra·eming, a·bachi ina gita. Hai. Chingade a·ba mingana chel·a neng·gen kone. A·ba chel·a jokana. Na·song na·an chola ba·ra ra·na nangenga. Gana china aro sandalrangba ra·na nangenga. Aro da·o lekkarangba ra·na nangenga na·songna. Admission-rang ka·na nangenga. Unigimin na·songna i·ching uniform sikna gita an·ching ba·ra chola ra·na nangenga. I·ching bilna nangenga. Hai, an·ching uno an·ching i·ching bilna hajok. Neng·takgipamo. Hai. A·arangko bilna nanggen, i·chingrangko bilna nanggen. Ino robune ta·mane. Ko gapa jokde gapa injokne aganmane. An·ching bajalchi on·na gita. Nende kokko basi ruluai gino. Ta·rake kolgagala gnok sumai bong·bongjok. Namgijako nang·na palna, cholana palna gita rai oli ina dine. Ha. Hai, bijok hai. Gitchirangba an·chingde sikjole ra·na nangenga, gitchikoba ra·na nangkuenga. Hai. Nokki, nok seng·ginang nokki imingna ami bijak ong·e aumukri. Indake chinga namnikgrikang jani a·sel chingna, chinga mamingkoba bilgri ong·e ba kangal batsranggipa ong·enga. Indake chinga maidakode chinga tang·doaniko man·na gitara, chingni ge·a gama namjanichi chinga ong·sie janggi tangna nangao ga·akenga. Indake chinga buring bolgrimrangkoba chinga bilsi ru·ute rakkina man·ja. Indiba chinga bilsi 4, bilsi 5, ian dake chinga rakkinasan man·aia. Indakani a·sel chinga mi misirang ba a·salrang dongjanichi mi misirang namjaenga. Indake maidakode skangoni chasong gita bilsi 15, 16 chinga doni cha·na man·jajok. Da·o jelbra jelsuani a·sel chinga a·achikoba ru·ute bilsi dona man·janichi, chinga bilsi 4-rang donanichi, Chinga ia a·salrang dongjanichi bisirang kumir grikangani gimin. Angni biming Jebilse Chamarak ong·a, ia Sasatgre songni. Anga indake pilaknan anga dal·dalbana sika. Maina chinga indake skangoni a·ba o·e cha·gipa mande ong·a. Skangoni a·ba o·e, skangoni man·a gitade ong·jajok. Da·ode bilsi gimikko mi ake cha·on ia jam ge·sanon gapatna man·ja. Indiba skangode jamgni jamgittam man·a ine agana atchu ambirang. Indiba ia chasongode magnasa jamkode rikaijok, indiba niamnasa rikaijok. Alamala man·beoba kerangsa rangsan man·aijok. Uni gimin chinga a·ba o·e cha·anikode gamchateba nikjaengjok. Aro gamchate nikjagenchimoba bagan bari dake cha·na gisiko angni gisiko sikenchimoba anga cholkon man·paja. Uni gimin a·ba o·e cha·onan ian sokaia. Maina anga chol donga ong·ode bagan bariko dake cha·naba man·gen, indiba anga tangka paisani bidingo neng·nikani gimin da·o dipete anga bagan bariko dake cha·na man·kujaenga. Uni gimin a·bakon anga o·e cha·kuenga. Na·song mai daktokenga? Mainasa burungrangko nike u·tokenga? Chingade a·ba o·enga. A·ba? A·bako cha·e da, a·ba o·era maiko man·e cha·pagnokna? Chingade a·bako man·e cha·na nangaijo. Sing, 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 anga na·songko agan jonnangna. Da·ororode a·ba o·ede gamchatjajok. Nibo gipin songchirangko niate nibra. Gipin chako cha, chingni songcharangko. Chade chingade bagan daktingen man·e cha·tongjok. Na·ong songo hai nike a·ba o·emina buring bolgrimko din den·e den·e galtokenga. A·ba o·ede buring bolgrimko den·e galtokaronga. Da·oro na·songni a·ba o·e cha baita man·e cha·onga? A·ba o·ede dan bilsisaba apsan, dan bilsisaba apsan dakaignok ede. A·bako o·chimbo. Chinga. Donrimbojok a·bako. Baganko dakchimbo. Da·oha a·ba chengmiting ong·emina a·bakon o·e cha·na nangpachi. A·ba o·gija ma·ko cha·na wa·ia? Ma·ko cha·na wa·e. A·ba o·ede cha·nade man·de man·ade ong·ja, man·de man·a. Indiba chu·onga gita man·jahaba. Baganko dakchimbo. A·bako donrimbojok, baganko dake cha·chimbojok. Ai, singna. Da·si na·chingni, da·si na·chingni a·ba o·mitingo bagan dakatako gaura dake donangpa sahan ia. Ia an·chingni gittimni inba ia. Maiba jibnataba ia. Mainaha an·tangni bagan bari dongako an·chingna songdakba, an·chingde bisong gitade, bisongni bagan bari donganade, an·chingde dongde dongpaja. Angade bagan bari daknade, angni gisikode bilongen sika. Ioba maina anga tangka paisani bidingon neng·nika. Indakeha angade a·ba o·e cha·naba nangengjok, a·ba o·e cha·nade angade angni gisikode sikade dongjaming. Angaba bagan bari dongjokode o·ede cha·diljaoba. A·ba o·e cha·oba neng·a, an·chinga bagankon dakari nama? Na·ade bagan daknarako, bagan daknarako agana. An·chingde gital isal ong·ani gimin direct-e bagan barikode dakna man·ja. Angni ma·gipa pagipaba angaba nang·ona i·baon tangka tomi i·bana man·ja. Angni ma·gipa pagipaba kangal ong·ani gimin. Uni gimin bagan barikode an·chinga direct-e dakna man·ja, tangka paisaba dongpaja, cha·na ringnaba man·paja. Banoba, banoba, na·aba angni hajira ka·steke ka·e cha·dilako na·aba nikaronga. Iade ian. Uni gimin bagan barikode ka·sinsinha daknade man·aignok. Uni gimin ia jamo mi misi skangode 1970 dakgipa bilsirangode jamgni jamgittam pakachim, indiba da·ode donan man·jajok. Uni gimin skang gita ong·jani gimin da·oni chasongde janggi tangnaba neng·a. Aro gital mandede nokoni chawari ong·katdaldalde, gisile cha·daldalde, a·bakon alamala mi misi kerang sarang man·paoba dake su·e cha·na nangaia. Angni biming Grining Batchimimon minga. Anga songde Sasatgre. Dake anga aganna sika. A·ba u·ie cha·oba mamingkon man·dapanin dongja, mi misi inoba man·ja. Dakeming anga gisiko chanchie anga dakaha. Anga a·ba u·ie cha·na batede anga cha baganko dakon nambatgen ine anga chanchie ia cha baganko dakaha. Cha baganko dakengon anga mai gamchataniko man·gen ine chanchie dakoba, dakon anga indake chanchiaha. A·ba u·ie cha·ode mamingkon man·ja. Uni gimin anga cha bagan dakon anga ge·sa ong·oba, ge·gni ong·oba anga uchin pale man·gen ine anga chanchie cha baganko dakaha. Uchin anga antio kuintalsa ba kuintalgni man·achin anga bi·sarangko poraiatpaenga. Indaken anga ia nokdangko maintain ka·a. Ia cha patni tangkachin anga nokdangko maintain ka·enga. Indake chinga kopi baganrangko chinga u·roke, gamroke chinga cha·enga. Maina ia kopi baganko dakon chingna altubatgipa ong·a. Maina ia kopi baganan u·roka bilsio changgni u·rokon bipangkoba nikna man·a. Ian chingna kopi baganan nambatsranggipa ong·a. Nike chinga iakon mikkangchiba tang·doe chinga a·ba u·anirangkoba komiate ia kopi baganko dake cha·na chinga mikkangchi chinga an·tangtangko tarisoenga. Aro chinga ia kopi bagano bari dapdapatna gita bitchilrangko chinga an·tangtang jawae an·tangtang ge·enga. Nike darangni dakchakanikoba chinga da·o dipet man·kujaenga. Indiba chinga an·tangtangan an·tang bitchilko ra·bae nursery ka·e chinga iarangko ge·rikrike, kopirangko bang·rikrike bariatenga. Bijani, bijako jilgipa bangan. Indegimin anga ia bijako anga an·tangni maibao, gisiko chanchimana ia bijako mai dakode namgen, angni janggi tangani maikode tang·dogen ingipachi anga ia bijako, anga iniko kg 2 ba kg 3-de bitchi jepo man·ronga. Kg-o anga iko da·o mitingde retalo 200 dake palenga. Iarangchin anga alamala nokdangkoba maintenance ka·emingana cholipaenga. Uarangko alamala palemingana. Da·o iko bilsisani bijakkolko rongkatna man·gen, dake iko a·mangko galachengbo. Ka·sine, da·o iko rongkatna man·engaha. Ian bitchi ong·a. Ian bijakkol bitchi ong·a. Uni gimin iko bilsi prakon rongkate, rongkate, bitchiko jepimingana botolo uko chipemana, chinga uko Turarangona ra·anga. Maina bisongde, bijarangde, jensalo bisongko, ia bisongni donggipa nokko, ia bimarangko simingana, se·etirang kal·akjokode, bisong ia nokko dongna gita kusi ong·ja. Uni gimin ia bijanaba indake ro·ongkatmitingoba bimako se·etgija ka·sae ro·ongkatna gita nanga. Uko gripemingana uko donatpilna gita nanga. Aro uiangko ketatko. Aro uko ketatani ja·mano uko name a·mangko tikse nongemingana, indake repemingana, ia side gimikko repemingana, jatchio tiktak a·kol donemingana donna gita nanga. Unosa bia ia a·kol ding·ani gimin uno topemingana dongpile, maikode bitchirangko ra·bana gita bia a·bachenggen. Da·o a·ba o·e cha·aniko, a·ba o·e cha·ani pal, an·ching da·o bagan barirangko dake cha·skana da·o nangchongmotenga, nike an·ching sakantian a·ba gimikan game su·e cha·a, indiba game su·e cha·a gimikan ma·sia, uni gimin iarang chingna nokdangna dakchakaniba ong·jajok. Anga nike ku·patina sika, pilak a·ba o·e cha·enggiparangna da·o an·chingni a·ba o·anirango mimisi namrikangjaanina an·ching gipinko bagan barirangko dakskae ba a·palrangko pi·skae an·ching indake game cha·angskana nanggen, anga ia somaini bako ku·patianiko on·atenga. Mitela.